Buat tadi pedas banget. Buat tadi pedas banget. Ri. Iya. Bang, kamu bisa nyanyi ya? Bisa. Coba. Iya. Ya terserah. Lalu dari mana? Nah, coba. Dalamku ada rupa warnanya. Sit. Hidupku mimpi bermata dan biru. Dah. Hatiku sangat kacau. Kaget ya? Baik tinggal tempat ku penuh erat-erat. Wah, bagus ya. Serak. Apa itu? Serak telus apa basah ya? Gatot ya. Nasi batuk banget nggak? Dikit batutnya, biar hilang. Mantep merahnya nih. Masuk angin beneran berarti kan? Ya, Masuk angin tadi sih. Kali ya. Pakai baju nggak apa-apa. Oke. Beli dulu sih. Beli ketutup. Ngomong Pak Sari. Ya, yang penting lemu sih sehat untuk orang mas. Lemu yang sehat. Waktu udah ini mas. Nah. Waktu enak agak ngawak. Ini sih enak. Enteng ya ngawak. Wong nom kok darah tinggi, serap pantut, serap pantes lah. Sing dipikir apa? Gaya rileks lah hidup tuh dijalani kayak air. Kalau hidup dijalani kayak air enak mas, nggak darah tinggi. Darah tinggi itu utamanya dari pikiran. Jadi pikiran rileks, santai, hidup dijalani kayak air, ya udah aman. Jadi nggak bisa tinggi. Darah santai. Darah juga kental juga. Oh, niki. Ya. Coba dilatih apa ya? Bersyukur ini benar-benar karena Allah. Kalau bersyukur karena Allah, tensi orang bakalan tinggi. Banyakin ya. Pokoknya olahraga itu nggak harus pagi, malam bisa, siang, sore bisa, selonggarnya. Berapa lama Pak paling itu? 10 menit cukup. 10 menit cukup. Cukup. Geraknya badan 10 menit cukup. Kan tiap hari kerja yang lain. Oke. Ya kan? Kan supaya stretching. Aslinya senamnya hanya stretching aja supaya lentur. Jadi gerak-geraknya lentur. Pamannya gondong ini alon-alon, ya kan? Gerak ini alon-alon. Sak detik, 2 detik, ya kan? Ini geraknya ini 2 detik. Kan nggak sampai 10 menit salah. Terus kan nengok ya kan? Nengok ini alon-alon. Juga nggak dikageti. Nah, paman diputer ya alon-alon. Dilok, wes aman. Omnya batuk kok udah berbulan-bulan, nah ini repot. Dan depan
sing ngakon gawe YouTube iki, Cak D kan. Cak D Munas iki. Batuk wis 3 wulan lebih wis kok 3 wulan, 5 wulan. Batuk 5 wulan ora mari-mari wis diombeni obat apa wae yang dokter wis Nggih. sering kan. Dokter bolak-balik yang dokter, bolak-balik yang dokter. Kenapa Pak D kok enggak sembuh-sembuh? Lah pas bulan puasa. Bulan puasa apa ya? Habis puasa. Habis lebaran. Setahun sing umur nih. Nah terus batuk ngekek kayak gaung kan. Kurang nggak Bapak minumnya? Masih Mbak, belum diminum. Ya, makasih banget, Bapak. Disamping Lupa, Pak. iya tak minum. Ntar lupa. Terusin. Bocah nih. Darahnya tinggi, kental. Darah kental. Oh, kalau kelihatan Bapak kebaca. Ya, kan pegangannya lain. Oh. Tapi kan dari tadi batuknya udah berkurang kan? Berkurang. Nanti kalau rasa batuk tahan aja dikit. Terus diminumin air putih. Udah batuk hilang nih. Nah, ini kelamaan Mbak batuknya. Makanya di sini dipegang udah kesakitan tadi. Ini masih sakit nggak? Hah? Nggih, sedikit. Sedikit. Nggak sakit banget kayak Enggak kayak tadi, Pak. tadi kan kayak nusuk. Waduh. Di genjet gini kayak nusuk Mbak. Karena Kenapa, kelamaan. Pak? Kelamaan Batuk batuknya. nahan ya ototnya ya. Iya. Otot batuknya ya kan. Batuknya udah kelamaan. Udah berbulan-bulan. Makanya kalau cuma obat aja kadang-kadang nggak hilang-hilang Nah, kan. makasih. Ini harus dipijat. Ini bisa. Kalau kayak dia itu yang penting jangan makan permen dulu, es. Terus nanti kalau masih agak batuk di turut-turut dikit aja sini, pencet sini dikit aja. Iya ini diusap-usap aja kalau anak kecil cukup diusap-usap gini aja nggak usah terlalu dipencet. Oh, Ya, iya. sama pundaknya sini ke bawah. Pundak. Harusnya Ya, kalau Iko, hilang itu. harusnya kalau Iko juara 1 bisa menang. Oh, Kita ini? kan pilih juara umum. Memang udah ngarang nih, Pak. Masa 3. Udah kelamaan. Jengkel Pak kalau mau batuk nih, Pak. Ya Allah. Sebenarnya pakai daun sirih merah itu bagus. Daun sirih merah, coba bentar di sini. Anak Mas. doang udah, masnya. Daun sirih merah direndam pakai air panas, itu diminum. Udah, batuk hilang. Dan jarang Mbak, nek apa? Batuk ini terus berubah itu jarang. Pernah dhisik zaman tahun 91 kalau nggak salah. Tahun 91 itu batuk sampai 3 bulan pernah sekali. Oh, yang batuk 100 hari itu ya kan Nggak ada tahu. tuh. Pokoknya sampai tak Katanya ronsen, ada. ronsen ke persahabatan. Itu juga nggak ada apa-apanya. Tilaknya apa sakit plek apa gitu. Bersih kata dokternya, bagus nggak apa-apa. Sembuhnya itu sepele itu. Dora. Waktu itu saya beli itu Maxtril. Maxtril itu apa tuh? Obat. Nah sekarang nggak ada. Oh. Waktu tahun 91 ada Maxtril gitu. Nah itu cuman dulu tuh 100 apa berapa ya, 100 rupiah kalau nggak salah. Itu sembuh. Tak minum satu lembar itu isinya 4. Tak minum itu langsung sembuh sama sekali. Kan aneh kan? Obat batuk dari dokter ya berapa aja, nggak sembuh. Tapi yang dilarang obatnya sepele. Kayak Maxtril itu zaman dulu. Apa itu? Sekarang nggak ada. Maxtril itu apa? Ada obat batuk Maxtril. Ada. Ada, pernah dengar Pak. Tablet dulu. Tapi 100 rupiah. Kalau sekarang nggak tahu. Jadi kalau masih tinggi besok, kalau caranya masih tinggi, ngambil daun paya 1 lembar, dikremes gitu, taruh gelas atau di mangkok, kasih air panas. Kalau udah dingin diminum. Ya. Oh, ini kremes gitu ya. Iya kremes gak usah di, nggak usah hancur, pokoknya yang penting bisa masuk ke gelas aja. Kamu gelas gede gitu kan, cuci, Daun payahnya dicuci. ya cuci dulu lah, biar debu hilang. Nah itu nanti sudah turun langsung drop. Cukup daun payak 1 lembar cukup. Nggak usah Darah daun. tinggi itu semua buat darah tinggi ya Pak? Biasanya semua darah tinggi. Itu dia darah tinggi. Iya, saya juga tuh. Ada darah tinggi. Masih kalau sekali kok belum bisa 2 kali.
atau 3 kali. Udah itu biasanya Lebih turun. bagus begitu ya kayak daripada direbus gitu ya, airnya diminum beda lagi tuh. Lain, kalau direbus airnya diminum lain lagi. Tadi teman saya cerita jangan direbus kalau bisa bikin jamu itu gitu, katanya khasiat sari-sarinya nanti berkurang gitu, dia baca buku kan katanya gitu, sari-sarinya Ya kalau bagusan tergantung. Kalau diseduh. rebus jamu itu kalau udah jamu ya diseduh. Tapi kalau paman daun sirih cukup tapi kalau direbus juga baik. Kalau direbus air mendidih baru cemplungin. Air udah menggulak tuh. Oh, air mendidih baru Baru cemplungin. Rebus jamu apa aja itu. Jadi air mendidih baru cemplungin. Terus kalau bisa pancinya jangan panci aluminium. Oh, kalau bisa Pancinya kalau bisa panci tanah. Kalau panci tanah kan gampang pecah. Ya itu panci kedaung. Namanya panci kedaung. Iya. Panci yang ada bintik-bintik hitam-hitam itu loh, yang kayak panci rantang. Oh, Yang kayak lirik, rantang, yang lirik. birik itu. Lirik. Atau yang kembang. Ada kembangnya. Kalau dia jatuh, penyok. Penyok terus itu catnya hilang. Catnya hilang gitu, harus. Nah, itu kedaung itu bisa untuk ngerebus jamu apa Malah saja. bagus nih. Iya. Namanya panci kedaung namanya. Itu bagus untuk merebus jamu. Di internet ada kali ya Pak ya? Di Di internet, kok di internet? Dari. apa namanya online. Iya online kok Iya, internet. di online ada biasanya. Di Coba nanya Mbak Google. Panci kedaung itu seperti apa? Ada enggak coba? Itu untuk merebus jamu enak Mbak, bagus. Murah kok, dulu saya beli 40.000. Oh, Iya. 40.000 udah gede kok. Tahu sekarang. Kalau sekarang harga udah mahal. 10 tahun yang lalu lah, 10 tahun yang lalu itu 40.000. Tapi gede. iya. Biasanya ibu-ibu kenal kok panci daun. Iya. Ini kan ibu masakin itu Bu Guru. Masakin ini kan bahasa Arabnya miskin. Oh iya. Bahasa Arabnya, wah ini orang masak ini, orang miskin, nah kan? Jangan masak ini, ntar kalau bahasa Arab lain lagi artinya. Ibu-ibu sekarang ya, gitu. Pokoknya dikaitkan ke bahasa Arab, ya kan? Iya. Bahasa Arab masak ini kan miskin kan? Miskin betul. Nah, coba di leher enakan nggak? Masih gatal banget nggak? Enakan sih Pak. Nanti kalau masih gatal cukup diusap sini, ya kan? Diusap sini sedikit aja, ini tekan aja, ini tekan gini. Kalau pas batuk itu ini tekan, terus diminumin air putih sedikit, Oh, oke. udah batuk hilang itu. Insya Allah. Batuk yang gitu, ya tekan aja sini. Nah terus diminumin air sedikit, air putih. Anget boleh, yang penting jangan es, ya kan? Ini tekan, batuk pasti hilang. Nah kalau sini masih batuk dikit, nah ini tekan sini, tekan sendiri bisa ini pundak tekan gini. Ini coba tekan sendiri, itu pasti sakit kalau kalau pas batuk itu. Tekan aja, tekan ke bawah gini, hilang batuk pasti hilang. Sebandel-bandelnya insya Allah loh, insya Allah Allah paling batuk Terus hilang. kalau lupa Pak, pinginnya sama Bapak langsung Tekan divisi. aja, tekan ini. Ya ini kan pernah manggil saya kan udah berapa bulan yang lalu ya, nggak bisa kan? Sekitar 4 bulan yang lalu. Tapi saya pas nggak bisa, nggak manggil lagi sampai sekarang. Pernah kan, Pak Dek, ada waktu nggak longgar? Itu. Masa lupa? Oh, udah 4 bulan yang lalu lah, sebelum puasa kok. Sebelum puasa kalau nggak salah. Batuk gesek. Katanya kok kayaknya angin Pak Ding. Sampai sekarang, nah saya nggak dipanggil lagi, saya nggak datang. Kira udah enakan kan? Pokoknya sebelum puasa tuh perasaan manggil saya, tapi saya nggak bisa. Pas barengi kemana gitu lah saya. Bukan nggak bisa, saya nggak mau. Ini apa ya? Yang kayak gini?
Nah iya, termasuk kayak gitu. Itu kedaung namanya. Ada yang putih, hanune itu kan merah. Oh iya, yang putih Gambarnya. yang gambar ayam. Ya coba mana? Ini. Kedaung. Nah ya, ya itu masih kedaung. Yang kayak rantang lah bentuknya. Itu buat merebus jamu bagus. Iya jadi Pak. Harga Dikit berapa coba? 35.000. Ya malah dikali, masa beli dulu 40 10 tahun yang lalu. Iya. Kecil ini Pak. Oh kecil, saya beli gede sih. 12 cm. Yang gede berapa ya? 20 cm. 20 cm Bapak beli. Heeh. Berapa ya? Berapa sekarang? 104.000. 104.000. Ya 10 tahun yang lalu kok. 20 Bener. cm. Tapi golong sekarang. Udah gak dipakai, anak-anak udah orang anak-anak anu nih gak open kok. Ngurusi. Mending beli yang mana Pak? Masya Allah Pak. Yang kecil aja cukup. 14 cm kali ya Nah, Pak? 14 cm agak gede. 14 berapa harganya? 45. 45. Ya itu bagus tuh, cukupan itu. Buat masak sayur juga bisa, buat apa saja bisa. Kan untuk jamu. Buat masak cepet matang itu, Mbak. Baru tahu dari Bapak ini. Itu Cuman- Bapak ini kok sakit banget. Cuman jangan sampai jatuh. Kalau jatuh bolong dia. Oh, Nggak bisa dilem. Nggak kayak aluminium. Kalau aluminium kan digetok oh, bisa. diketok bisa nyatu. Kalau itu nggak bisa. Oh gitu. Yang penting jangan jatuh aja. Oh Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Dong batuk kelamaan kok. Sakit banget Pak. Batuk kan dipelihara lama-lama. Ini masih sakit apa udah reda? Kalau ini enggak. Udah nggak sakit? Udah enggak. Kalau udah nggak sakit batuknya hilang kan. Besok udah sembuh insyaallah. Amin. Ntar kalau terasa batuk, minumin aja air putih dikit. Padahal Mas Randy sering olahraga, kenapa badannya Gemuk. besar gitu, gemuk ya Pak ya? Padahal rajin loh Pak, naik sepeda, jalan kaki. Yang bagus jalan kaki. Kalau pengen ngurusin badan juga bisa. Pakai daun cermai. Iya. Kan cermin. Cermai yang itu, yang ceri kecil. Bukan ceri, cermai. Iya kayak kita bilang apa ceri gitu Pak, yang kecil-kecil itu kan Pak, yang jatuh-jatuh di... Buat main apa? Manisan. Itu di Puri ada, samping Pak Awan itu yang apa? Gerah. Itu daun cermai itu yang kayak daun belimbing. Dede enak. Itu untuk ngurusin badan paling bagus nih. Tiap hari rebus, minum airnya. Masih sakit banget? Sakit banget Pak. Astagfirullahaladzim. Kelamaan batuknya kok. Batuknya kelamaan. Astagfirullah Pak. Sama baju lawan. Jadi ini udah berbulan-bulan. Udah gak diingat-ingat. Dari sebelum puasa mungkin batuknya. Wah, udah lama banget Pak nih. Batuk. Sembuh bentar, batuk lagi. Sembuh bentar, batuk lagi. Masya Allah. Ya, mudah-mudahan Allah pada sehat waras panjang umur Mbak. Ya, Mbak. Amin. Masih berapa Pak? Amin. Digerak-geraknya coba Mas, gerak-geraknya. Ini anu. Nah. Coba sikile tarik ini.